As teachers, we were aware that our children... Fel athrawon, roeddwn yn ymwybodol fod ein plant yn tangyflawni, yn enwedig mewn sgiliau llythrennydd yn ifanc iawn, ac felly, beth wnaethon ni o'n cynnal dadansoddiad darllen gyda'r plant. Ac roedd hynny'n dangos fod oedran darllen nifer arwyddocaol o'n plant yn is na'n oedran mewn blynyddoedd. Fe ddechreuon ni drwy ddadansoddi'r dat yn ofalus iawn, i ganfod faint yn union o'r plant oedd ar ei hôl hi, beth oedd y canran oedd ymhell y tu ôl, a faint oedd ychydig bach y tu ôl, ac a allai, efallai, wella gyda ychydig bach o ymyrraeth. Fy nod i oedd, y byddai pob plentyn yn yr ysgol yn darllen yn uchel i oedolyn bob dydd. A'r peth cyntaf wnes i oedd cael cymaint o rieni ag y gallwn i gefnogi'r plant ac roeddwn ni'n gallu hyfforddi gwirfoddolwyr i gyd, fel ei bod wedi cael hyfforddiant cyfwerth a NOECN mewn darllen, roedden nhw, mewn gwirionedd, yn gallu eu dysgu i ddarllen. Am hyn ychydig fisoedd, roeddwn ni'n gweld y gallwn ni gyrraedd fy nod o gael bob plentyn i ddarllen bob diwrnod. Roeddwn ni'n gallu egluro wrth staff a rieni fod y gwirfoddolwyr hyn wedi eu hyfforddi a bod darllen yn dal i ddigwydd yn yr ystafell ddosbarth. Yn y cyfnod sylfaen, maen nhw'n cael grwpiau ffonig pob dydd, ac mae gennym ni garwsel darllen o weithgareddau bob dydd yn y cyfnod allweddol 2, gyda'r athro'n cynnal grŵp darllen dan arweiniad pob dydd. Felly mae pob plentyn yn ein hysgol sydd ar ei hôl hi yn cael cefnogaeth. Yn ystod y ddwy flynydd gyntaf, rydyn ni wedi cael 50% o gynnydd mewn oedran darllen. Erbyn hyn, mae 57% o plant yn uwch na oedran darllen, cyn hynny, dim ond 42% oedd yn uwch na hynny. Pan oeddwn ni'n dechrau profi, roedd 36% o'n plant yn y categori coch, yn fwy na 12 mis ar ei hôl hi. Pan oeddwn ni'n profi'r haf diwetha, dim ond 19% oedd fwy na 12 mis ar ei hôl hi. Mae hynny'n dangos yn glir gymaint o gynnydd ydyn ni wedi ei wneud. Mae canran y plant yn y golofn werth yn enwedig wedi codi o 23% i 39%, ac mae nhw'n ymhell y tu hwnt i'r hoedran darllen, ac mae gennym ni rai darllenwyr arbennig o dda sy'n hedfan yn yr ysgol.